Okurtirana mang'ana nabaigo komochania gati ya omoseneta bwa kaunti ya Kisii Richard Munyonga nabaigo omogavana bwa kaunti ya Kisii Paul Simbarati nigo kogenderete koreta ebirongererio ase abananchi na rituko ria rero niga ensemo y'abamenyi ba Nyacheki yotoka ase ebunge abo basi bamuganirie omoseneta Onyonga korwa maskani gochi ase omogavana nabaigo kobwaterana erio goikerania obokoreri borobuya ase abananchi ne omurikio ito Frida Kerubonekera asayo na gotwariganirio robotio rwa senchira erenkeranu. Momoima alikuja upande wa Nyacheki tukifanya campaign, hatukuwa tukichagua mtu kutoka Nyaribari, Bobasi, Bogetutu and whatever. Sisi tulichagua timu ya Arati ambayo itaenda kutuhudumia kazi nzuri Kisii County. Yeye kula ametoka na kupagua watu ya kwamba anatoka Bogetutu ya kwamba wanaonewa, hata tumeshindwa sisi kama wakaaji ni kitu gani wanataka. Sababu ni hii. Certificate hizo ambazo zinaulizwa kila pahali ukienda lazima utoe certificate yako ikuonyesha ni kazi gani umesomea ama ni kazi gani unajua. Oibyo bakwate lakini kibagendi. Tebi kibagendi emechere ntukoma yetoko berekaga. Onyonga nanya bojanya to tenga santi tu amwete chikura. Taisaini. Lero kuna bakale marani. Ngaliligo bane ngitutu loti na lero ngitutu sawo tibagochia. Atigane na Simba Arati. Olino mubasi. Kuna babwata bakagoria babasi nyumba cyose bibozo ngari igotumanyite. Na kende ngeri aratokora kuri Nyachekia. Tigaira ni ground wana boli tikura. Nakonyora nene yemo. Igako bwata busa. Sanje libe. Babra to mubasi na rega sa tebitinye to ne aba sa ko mosigikia. Bobasi Bogetutu and whatever. Sisi tulichagua timu ya Arati ambayo itaenda kutuhudumia kazi nzuri Kisii County. Yeye kula ametoka na kupagua watu ya kwamba anatoka Bogetutu ya kwamba wanaonewa, hata tumeshindwa sisi kama wakaaji. Abamenyi korwa ensemo ya Nyacheki imeyebunge abo basi kaunti ya Kisii nigo rituko ria rero batwara egeikaro ase bamumochirie omoseneta Richard Onyonga. Gukwana nigo baene kibuna nigo bachoerete abaraiba bakorere emirimo ase batatana netigesaku kende gionsi. Intundo chorete omorayito egabana Simba Arati oinare gabana yeito kwanza bana tutaite komoroke president ya Kisii inare to bwate momaimano ane posta yale ntua bwate kwanza ntomo maiti tato tengera tumako mochora turu egabana yeito Simba Arati amago soago to onchokera gotokorama egabana yeito igobano goikera igato kogikerie gente na gokurani Chinga kicho boigo nigo bairera okubaonchukira kwaye seneta Momoima ase bagania amasikani koruga gocha somo governor iliokoenekia amagenderero. Kisii Arati yakora ande kwabo kiazo eto ofisi awaza kusikikiwa na Onyonga. Momaima oyo mobo oitete Nyachekia agatotebi ngandi obale timu ya Simba Arati. Tukaindoka tuaga chikura toka kare timu ya Simba Arati. Ekaro toka timu ya Simba Arati, Momaima tato tebe tinga Bobasi naro, Bogetutu naro, Nyaribari naro, Mujali naro, diga tete abale timu ya yemo. Chiwike tuwezele bitinye tato ngaitinyo bachabu tatuweza Bogetutu nekaro, Nyaribari nekaro, Momaima chingwe. Boigo nigo bamugania Momoima gotiga gwatana na ebisaku ekiagera ebachoretwe emirimo gokorera abamenyi be kaunti ya Kisii ase obwamo. Momoima alikuja upande wa Nyacheki tukifanya campaign, hatukuwa tukichagua mtu kutoka Nyaribari, Bobasi, Bogetutu and whatever. Sisi tulichagua timu ya Arati ambayo itaenda kutuhudumia kazi nzuri Kisii County. Yeye kula ametoka na kupagua watu ya kwamba anatoka Bogetutu ya kwamba wanaonewa, hata tumeshindwa sisi kama wakaaji ni kitu gani wanataka. Komoigerera Simba nigo baenekia rineri chiko akobwatia ase okumanya bakori emirimo mbarenga bwate ase baenekia buna ondeta iyo obuturiko rwase kaunti ya Kisii. Igero mwarimu nakabeire head county tu akorera tukabere ensemo yo bwarimu
komanyenga bakoye gasimbare ngabare sese moya sekta y'ubwarimu kono simba otakire komanyenga bakori baye gasimbare ngabare kere department ahina bagoso yabagetutu barigetu nebibande tiga batigane simba kore gasi yaye simba tarabutabona igano omuntu nono yomo bona nigo bamuganirie omuseneta gutigana no mugavana iri gukora emirimo yaye gwatanika konde gwensi gutaiyo ndiboniga ibatogokora tobatebaiga simba harati tobase kuoba aya ne simba esimba yeitu ekoruma ebye tolendete buna itu tolera mani nerugote gotolenda toroseri chipara atoroseri ebinto ebinge mono munale president yeitu ya Kisii. Frida Kerubo, Ndizi TV.